Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinagan a Lerma, iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Umuna iti amin, kablaawan kayo pa'y nga awan labas dita istasyon ti radyo. Kaya't kumamat nga ibinglay ti pakasaritaan ti biyagmi nga agasawa. Nauyong ti asawak no maabak iti sugal. At dapay dagiti gundaway akabilin nak. Bigat aldaw ken malem nga da iti pagsusugalan ni Reynan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lerma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Buwisit! Naabak manan. Agsasarunon dahito ipan nakaabak ko. Talaga kasta ti biyag, Renan. Saan nga agnanayon na mga baka iti sugal? Tatang, pautangan nakman iti kwartak. Kahit ko lang ti bumawi. Pautangan ka. Nga magbayad ka matladagos no ada kwartam, ah? Di ka madanagan, tatang. Talaga nga agbayadak no adanton kwartak. Lerma, nakitam ka din ni Tatang Mau. Kita'y payasap sa pulog. Wananang, dinagas na itay ni Renan nga asawak. Nakapulos da mo tadwa. Nay, sa dino nga'y ti papananda nga agama. Saan mo't nga imbaga ni Renan no sa dino ti papananda, nanang? Ay, no sa anak nga griro, mapandamanen agsugal nga agama. Ha? Naigumunan iti sugal ti amam. Saanen ang matatao ije balay. Di pa'y lakat maturog ije pagsusugalan. Kababain kit di ater aramiden da nga katugangan. Agsangsango da nga agsugal. Lerma, idasaran nakman iti kanak. Mabisinak una yan. Nadanon mo pa yung tirabian na pan nagsugal, Reynan. Dahil talatan ti ambong nga aramidan iti biyag mo? Di kan agsaupay. Idasaran na kon iti kanak, tamabisina kon. Adar aramidak, Renan. Kaba alam mo ti mangala iti kanam iti kusina, ah. Anya, ibabaon ka nga di ka pa'y lagkireng. Makita mo't nga adar aramidak. Si kalatan ti manggaw iti kanam. Anya kamutan, Renan. Ibaon nakpay laang. Kastagayam, ah? Tanong panak matan. Kaya't mo, tanayunak pa'y tinaramid kurkin ka, ha? Renan. Ala, agtignay kan iti pangibabaunakan ka. Kartangam! Nena, pautangan nakman payla iti bagas. Awan nga minan ti isaan ko. Di ka agdanag. Agbayadak matla no addan kwartag. Lerma, atid dugan ti utang yu kan ni Renan dito'y tersenak. Agpakpakaasi ahak. Awan ti kanon men no awan ti maisaan ko ita abagas. Ikarik nga agbayad akmat lada hagos. Sige. Ngamnam na maag nga agbayad kanto iti utang mo, Lerma. Wanena. Ala, ibagam nga rudan no mano akilo ti bagas ti utangam. Adda pagsugal ni Renan ngam awan apulos ti paggatang na iti bagas yaw, Lerma. Wen nga ruhad, nanang. Naabak manen iti sugal ni Renan. Iso nga awan ti maigatang mi iti kanon mi. Nagalasan day tanga ugali ti tao. Agpadadalakit din iti amam asugadol. Nanang, pautangan nakman payla iti kwartam. Gumatang akon iti sardinas asidaan mi. Ay, anya ngay kumati maipautang ko kan ka. Kat agpadatamot nga awanan, anak ko. Padigwan kan tulaangan, no da malutok adinengdang. Oh, Renan. Immal aldawan analukot tarupam. Apay ka di manen. Malas at talaga, pare Munsor. Nagsasaruno ti pan nakaabak ko iti sugal. Kaya't ko kumapay ti agsugal. Ngam awan matan kwartak.
Parikot ayaday ta. Anya ti kayat mo asawan, pare Monsor. Agpapautang ak iti kwarta. Ngem, adda porsyento na. Anya? Wanya, umutang ka kanya? Sige, pautangan na, pare Monsor. Kaya't kung amin, ti makabawi iti sugal. Ariglado, Renan. Ibagam no mano ti utangam kanya. Taited ko adagos. Rumwarak adureng. Mapanak bit ije pagsusugalan. Anya, rabiin nga mapan kapay laag sugal. Sa anak mo't ngagbayag ije pagsusugalan ah. Agawid akmat ladagos no nalpasa ko na nagayayam. Siguro, agkuyog kayo manen kinirainan amanugang ta. Di kay lagbain nga agsangsango iti pagsusugalan. Anya ko matidakas na no agsango kami ngagsugal kinirainan. Di nakman malasa na mapanagsugal adureng. Nakman laeng ay. Tatang, bayada ko, di inutang ko idikan ka kwarta. Nasayaat nga rod no kasta. Imbaglapag nayon ko iti pagsugal ka. Wen, tatang. Ato iti kwarta, tatang. Lalaingam ti agsugal ita ah. Tapno makabawi ka mait. Basta di nakababakay. Sika talaga, tatang. Malaga kadwa. Ituloy tayong ti agsugal. Si mangpet ka din datatang mo kan Renan ang naggapoy di pagsusugalan, Lerma. Saan pa'y ngarod, nanang? Nagpatpat nagdan iti pagsusugalan. May samot jay amam. Saanan nga agaw awid iti balay. Ay mabwisit at paikit dain. Agpadatan nanang. Mabwisit akmatan ka ni Renan. Nalabasan da ito nga aramiden da nga agkatugangan. Nakatangkayagan jay inay ngam saan da pa'y lanagaway. Tinasayaat. Surutak langan ida iti pagsusugalan. Amang ano at dadapay la iti nga agsugsugal. Makitam, Renan. Si kamot tinagasat ita na nga bakit isugal. At dapayan igatang ta itiarak nga inumenta. Wen, tatang. Pagpuunak tumanan ti kwarta nga inabak ko. Sapay la kuma, taag nanayon ang mga bakak iti sugal. Sigurado da ita, Barok. Basta lalaingam tag sugal. Tatang. Adoy, kwarta mo da ita. Apay ngay kanak iti kwartak ngay, Renan. Barato yu day tatang. Kababain matkan ka no di ka ikan iti barato. Kakaisuna nga adu ti inabak ko. Ayos! Agyaman nak nga rod no kasta, Barok. Pinainom nak lang nga rodin iti arak. Ikan nak pa iti kwartak. Bakit? Itimplanak man kit di iti kapek tanay nagsakit ti ulok. Kasano asaan nga sakit taulong. Kat nagbarbartak kayo kinirainan iti kalman. Kas kailan may ipusan iti arak. Ay, nagsao ka manan ako nak. Kakaiso na nga daigatang mi iti arak. Sa maysa, manmanu kami lang agsango nga aginom kinirainan. Imbes ko maabagbaga di manugang mo nga idyan ng tagsugal. Ngam si kamot ti mangisungsong kenkwana. Hustan! Sumanao ka man ako nakon. Agtimpla ka kit din iti kapek, tanay. Mabisinak pa ikit din. Mla, agtignay kan. Sa dinuti ko na mapapananta, Renan. Mapantay jay palutan, tatang. At dapay nabati akwartak. Isun ti pagpuunan tang agsugal. Uy, mayat dayta na panunot mo Mabalin ko mat nga ipusta tinabat-bati akwartak. Anya pay lang arutiar aramidin tatatang. Mapantan ije palutan. Saan ang nagpakada ni Renan no sa dino ti papanan na, nanang? Diyak mo tan makita ije balay. Uray ni tatang mo. Sapsapulak itay, ngamawan mo tan. Nalabit ang nagkuyog damanang. Anya mo tan ti kastoy. Nagado ti trabaho ije balay. Dinak pa yan matulungan ni Renan. Naggapo ako ni je pagsusugalanda.
Ngam kunadamat, asaan da anakit, kita datatang mo kan Renan. Anya? Sa dinungatan tinapnapananda. Ay talagang aglablabasan dagijay adwa. Lerma, kasanon dagiti utang yu ken ni Renan. Nagatiddugan ti listaan ti utang yo. Pasensya ka, nena. Talaga nga awan ti pagbayad ko ita. Nagkari kang agbayad kamot la adagos, no dan kwartayo ken ni Renan. Malugi akmot no saan kayong agbayad? Maawatan ka, nena. Ngam, sapay la ko matapautangan nakpay. Talaga nga awanan ti kanon mi ka ni Renan. Pasensya kan ngam saan ka pay la pautangan ita. Kan sapay la ko mata saan amasair tirik nam iti ibagak. At damot pagsugal ni Renan. Ngam apay asaan kayo ang makabayad iti utang yo. Jack amuno sa dino ti pagalalaan ni Renan iti kwarta pagsugal na. Ala, agbayad kan tupay iti utang yo. Sakbay apautangan ka manen, Lerma. Adun ti utang ta iti teresena ni Nena. Awan mutan ti kananta. Ikan nakiti paggatang ko iti masapsapul ta dito balay. Pangalaak ko maiti kwarta ngay, Lerma. Naaba ka gijay sugalan, di kalman. Anya? Inkapay la umutang ka dagiti ka aroba iti paggatang mo iti kananta. Talagang awan ti maitad ko kan ka kwarta. No saan ka kumanga agsugsugal? Ada ko makwartata. Kan agsapol ka kuma iti nasaya at apanggadam. Sumardeng kan, Lerma. Awan lang rudan ti maitultulong mo kanyak dito balay. Mapan ka pa'y agsugal. Huston! Sumardeng kan o sumanaw! Dinakbugkawan, Renan. Diyakon makaanos pa iti aramidam. Agbisinakla iti danam. Anya? No maumaak, amangan no panawan ka. Nagpuskol ti ropam. Gaputa maaramid mo pa iti agsugal kat awanan talang arudan. Awan sirsirbing nga asawa. Lerma, sapsapulak ni Renan. At naka dito ibalayo? Nasa paarimwar, Monsor. Apay ka di? Singir ko madya utang na. Itangal daw ti saritaan mi apa nagbayad na. Anya? Nakautang kan ka ni Renan? Wan. Saan la na minsan? No di kat, namin adon ngay mutang kanyak iti kwarta. Manungay ti utang na kan ka, Monsor. Bale, nasuro ka 20,000. Anya? Nakautang iti kasta agatad ni Renan? Sa dino ngay tinangipanan na iti kwarta. Inaramat na nagsugal. Kaya't damag ko anang abak iti sugal iti na minsan. Uro-araik nga may agbayad, nga saan mata nagparang kanyak. Anyan? Pangalahaan ni Renan iti pagbayad na iti utang na kan ka. Awan ti kwarta mi, Monsor. Awanan ka iti bain, Renan? Nagdakkel gayam ti utang mo kan ni Monsor. Insugal mo lang, tinasurok, 20,000. Aday takamanan ako na, Lerma. Kabaulak abayadan, day jay agatad. Pangalaam ko maiti kwarta pagbayad mo. Katawan mo ti panggadam. Naurnungan ti utang ta kadagiti kaaruba. Kasanuta pa yun ang mabayadan dagiti utang ta. Ay katagila ko ta kadagiti alikamon dito'y balay. Anya? At damot data component kan electric fan. Mabalin mo pa nga ilako data telebisyon ta. Saan ang mabalin, Renan? Siyak tigim matang kadagita nga alikaman dito balay. Nagturad kamutan nga imutang itidakkel agatad. Ngam di mo mat kabailan na bayadan. Sumardeng kan, Lerma. Ang mga nudyak makapagtapal. Makabil ka. Sige! Ramidam day tanga imbagam. Sa anak ang mabutang kan ka. Kabilan nak no iso ti kayat mo. Sumardeng kan kunak ma. Denak laawan. Nagalas ti ugali malalaki. Mabisbisin anak. Ngam isugsugal mula ti kwarta. Maag ka, Renan. Sumardeng kan. Ala. Agsao ka pa'y. Tasaan lang atong pati maramanam kanyak. Naglaing ka nga agsao. Nay, apay nga daimot mo abag, Lerma.
Agsina kami ka ni Reynan, tatang. Ah. Jakon kayat ti makidan na kan kwa na. Tapay! Kan naglabaga tamakan nawa na pingping mau. Kinabilnak ni Reynan. Aniya? Awanan ba inday ti alalaki? Isupay ti adaganas na amang kabil kanyak. Isu nga agsina kamin! Awanan kay tibain, Reynan. Wen, agkuy-kuyog ta amapan agsugsugal. Ang awan karbengam amang kabil iti anak kau. Anya nga ron ti kayat mo ama pasamak ita, tatang. Na, tanagalasan ti pa nagsungsung bat mo. Jakto pa'y kabilan ti anak kau. Si kantukit din nga asawa na lang ti mang kabil. Di ka man agsaw iti kas tatang. May sakamat nga responsable nga ama. Anya ti kunam? Saan ka di nga agpada ta nga irresponsable? Di ka man aging dadalos si kaalakay. Patayin ka itarenan! Kaitan! Ang mga numalaw anam di tatao! Reynan! Pumanaw kan! Gaputa saan kan nga'y ayaten! Gaputa talaga nga agsinatan! Manipod pimanaw ni Reynan, saan na nagpakpakita pa'y kanyak. 5 atawan tinaglabas. Kat naadaanak metten iti sabali akadandan na. Nasingpet kan responsable. Naragsakak itan iti den na ti baro amang ipatpateg kanyak. To'y pagayam mo, Lerma. Lerma pagayam ko, saan mo nga inlanad iti surat mo no nagkalaysa kayo kini Reynan? No pa'y kasta, nasayat itan ti panagbiag mo, saan kan nga agparikot pa'y? Ala, sapay la kuma, tapatinayo nenday taaragsak amarikrik nam. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lerma, iti probinsya ti Benguet. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyeser, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.